Pan i piraci. Krótki tom oskubany. Kartacze i petardy, kartacze i petardy! Zamknij dziób, krótki tomie! Podczas tych ćwiczeń nie ucierpisz przecież bardziej niż ten przeklęty cel, do którego strzelamy! O całe 20 metrów za blisko! Czyżby ci bielmo zaszło na oczy, Bill? W jaki sposób chcesz ustrzelić łotra, który pozbawił mnie dłoni, skoro nie możesz trafić nawet w makietę? Tym razem już mi się prawie udało, kapitanie. Prawie? Powiadasz? Nie chodzi, byś prawie trafił, Piotrusia pana. Masz zetrzeć na proch i pył tego niegodziwca. Słuchajcie, gamonie! Jeśli nie zdołacie poprawić celności ognia artyleryjskiego, ćwicząc dzień i noc, to własnoręcznie pomacam was tym siedmioogoniastym kotem! Tak jest, kapitanie! Posłanie! Dopilnuj, żeby żadna krzywda nie spotkała mej ukochanej ptaszyny, gdy będę sprawdzać zawartość cieczy, którą kucharz nazywa zupą. Bez obawy, kapitanie. Zajmę się nią, jakby to była moja własna papuga. To za mało, Smee. Zajmij się nią tak, jakby od tego zależało twoje życie. Bo tak jest w istocie. Tak jest, kapitanie. Spokojnie, maleńka, nie możesz tam polecieć! Au! Dziabnęła mnie w nos! Wyciąż! Wracaj, ty przebrzydła kupo pierza! Roch! Kula! Nie uciekaj mi, ptaszku! Cip, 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 cip! Chodź, złociutka, do wujka Smee! Chodź, chodź! Tempel! Au! Ognia! Tam do licha. Wiecie chyba, co nas teraz czeka, chłopcy? Popędziliśmy kota papudze kapitana. To kapitan popędzi kota nam. Wszystko twoja wina, Bill. Nie ujdzie ci to płazem. Widzę ją. Bez nerwów. Jeśli mnie wzrok nie myli, ptaszysko leci w stronę lądu. Spuścić szalupę, chłopcy. Musimy złapać tę papugę, nim kapitan spostrzeże, że jej nie ma. Grałem tak sobie na klawesynie haka, a w nim z każdą nutą wzbierała wściekłość. No i co się stało? Piraci runęli na mnie, a ja wtedy jednym skokiem... Och, ty niezdaro, zobacz, co zrobiłeś! Dzwoneczku, chcesz zrobić ze mnie powój? Cudowny zapach. Wiesz, ile dni robiłam tę miksturę? I wszystko się wylało. A kwiaty zarosną teraz dom. Już nie wiem, kto jest gorszy. Czy ci piraci, czy ty?
Prawie już mają tego ptaka. Szczęście, że kapitan nigdy się nie dowie. Bill! Odwróć uwagę kapitana, a ja tymczasem coś wymyślę. Kto wam rozkazał przerwać ogień? Gdzie załoga działa? I gdzie u licha jest krótki Tom? To długa historia, panie kapitanie. Grazy życiem, łotry! Właśnie, chciałem powiedzieć, że krótki Tom, papuga, była głodna. Krótki Tom był głodny i oni chcieli ją nakarmić. Czy masz mnie za idiotę, Bill? Oczywiście, że nie. Skądże... Te tłumoki wcale nie karmią mojej kochanej kruszyny, tylko napychają swoje własne brzuchy. Bill! Ruszaj do armaty i ćwicz strzelanie! Tak jest, kapitanie. Hej! Mam ją! Jest! Uwaga! Ratuj się, kto może! Do wody! Czas wreszcie utrzeć nosa Piotrusiowi, bo za dużo już sobie pozwala. Moja głowa! Tom, co ty właściwie tu robisz? Czemu nie jesteś na okręcie? Nacnij ją! Hak do nas strzela! Gdzie jesteś, ptaszyno? Mój pierzasty skarbie! Powiedz chociaż słówko! Wyłaź w tej chwili, wstrętny, złośliwy ptaku, bo cię dziabnę! Gartacze i petardy! Schowałaś się w ładowni! Papuszko! Cię mam, ptaszyno! Dokroć set, niech licho porwie! To ptaszysko i hołoty, która mieni się moją załogą! A w rzeczy samej, gdzie oni wszyscy są? Smee! Marins! Starki! Mason! Kucharz! Bill! Co się do wszystkich diabłów dzieje na tym okręcie? Wzywał mnie pan, kapitanie. Gdzie moja papuga? I gdzie reszta mojej załogi? Krótki Tom, kapitanie. Pana ptaszek jest. Kartacze i petardy. Właśnie jest za panem, panie kapitanie. Jak złapię to latające obrzydlistwo, oskubię je do gołej skóry. A niech mnie... Ale ty wspaniale latasz, prawie tak jak Piotruś Pan. I na pewno lepiej niż te niezdarne dzieciaki. Hej, poczekaj! Chcesz? To możemy się pościgać. Zobaczymy, czy mnie dogonisz. Dookoła drzewa lata się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Wiemy o tym, nie musisz nas pouczać. To dlaczego się nie stosujecie do tego? Możecie kiedyś spowodować jeszcze gorszy wypadek. Cześć, papuszko. Skąd krótki
Jaki tam się tu wziął? Opuścił po prostu wesołego Rogera. Jesteśmy teraz przyjaciółmi. O nie! Nic z tego, ty mała mucho. Uciekajcie! Michasiu! Kaczor! Krótki Tomie! Czekaj! Dokąd ci tak śpieszno, mały? Nie szarp się, bo i tak ci to nic nie da. Mówiłem, nie szarp się! Mój nos! Dzięki, Tom! Michał, szybko! Za tą latającą hałaszką! Pójdą nam! Kuku! Dość już tej głupiej zabawy wchowanego, krótki Tomie! Gdybyś miał choć pół grama ptasiego muszczku, dałbyś już spokój tej głupiej zabawie! A, ster lewo na burt! Ster lewo na burt! Gra, ruszać się, łamagi! Jednak, czegoś się ta papuga ode mnie nauczyła! Jak ma wioła, skończony dureń! O, pan kapitan, to żart! To tylko żart! O. Szukałem papugi. Znalazłem zaś pirata! Od wielu lat pozostajesz w mojej służbie z wątpliwym pożytkiem. Uczynię ci więc tę łaskę i pozwolę wybrać wedle twojej woli jedną z dwóch możliwości. Albo zostaniesz w tej miłej dla oka komnacie przez resztę swojego życia, albo natychmiast oddasz mi papugę! Gra krótki tom, gra długi tom. Wybieraj, ty nędzny opryszku, co wolisz? Błagam o łaskę, kapitanie. Krótki tom, gdy huknął długi tom, zestrachał się i odleciał, a teraz załoga go szuka. Ten hak rozorałby do kości twoją facjatę, gdybyś nie był mi potrzebny do wiosłowania, Marines! Tak jest, kapitanie! Nablaszane rondle! Ci okropni piraci są tuż za nami! Oddałbym mój roczny udział w łupach, żeby móc wpakować to ptaszysko do skrzyni i zabić gwoździami! A wiesz, co by wtedy zrobił z nami nasz kapitan? Ty nieokrzesany, głupi cymbale? Smi ma rację. Lepiej nie myśleć, co nas czeka. Jeśli nie złapiemy tego ptaka, zawiśniemy wszyscy na rejach jak potargane strzępy żagla. Dzwoneczku! Już nie mogę, zatrzymajmy się na chwilę. Ale tylko chwileczkę, siądźmy na tamtych balach. Co ci jest, Michasiu? Już chyba dalej nie polecę. Dzwoneczku, to miejsce nie jest zbyt bezpieczne. Jak to? Nie aż tak bardzo może, jak choćby czubek klingi haka, ale na pewno bardziej niż moje łóżko w domu. Więc lećmy lepiej dalej. Mów trochę jaśniej, dobrze? Co właściwie masz na myśli? Piraci! Ciśnisz moni, łapami! Kurę, uciekajmy! Nie wymkną nam się! Dorwę tę papugę! Łapcie! A niech to gejść! Komu się da? Śliskie to drewno! Wolno, wolno! Szybciej, szybciej! Szkoda, że przerwałem moje lekcje tańca!
Duka, duka! To jest ta akrobacja! Dobra, nasza! O nie! Gdzie ja jestem? Co to jest? Łudniaszka! Krokodyla! Koniec ze mną! Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja mam dosyć. Ja też. Wracajmy do domu. Mam cię, wredny ptaku. Ja blaszane pokrywki i rondle. Puść mnie, ty głupi piracie, i to już. Ślepy jesteś, Malins? Czy tak trudno odróżnić latającą wróżkę od papugi? Puszczaj ją w tej chwili, słyszysz? Bo jak nie... Bo jak nie... To co, mój chłopcze? Mam teraz w garści tę waszą małą przyjaciółkę. I jeśli chcecie ją odzyskać całą i zdrową, muszę mieć w zamian mego ptaka. Uczciwie stawiam sprawę. Daję wam na to moje słowo. Może coś z tego w końcu będzie, Malins? Za pozwoleniem, kapitanie, cała załoga pędzi w naszą stronę. Uwaga! Co się jest na pokład? Hej, wy! Zatrzymać się! Stójcie! Zatrzymaj się, kto może! Wracać! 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 Naprzód za mną! Naprzód! To tam, wśród tych drzew, siedziała na gałęzi. Nic tu nie widzę. Tam jest! Zajadasz sobie czereśnie, mała? Chodźmy, polecisz ze mną. Ej, wolnego! Koniec zabawy. Polecisz ze mną bez gadania. Mnie nie uciekniesz, daj spokój, Tom. Wiesz przecież, że latam jak nikt w Nibylandii. Poczekajcie. Wrócę z dzwoneczkiem, nim się obejrzycie. Bez was łatwiej załatwię całą sprawę z tym starym oszustem. Cześć, na razie! Jedno słówko. O co chodzi, Malins? O to, że tam w lesie dał pan słowo dżentelmena, że ta wymiana będzie uczciwa. Moje słowo dżentelmena, Malins, jest niczym wobec mojej przysięgi jako pirata. Uch, co za ulga to usłyszeć, bo przez chwilę myślałem... Staraj się nie myśleć, bo nic ci potem. Bo przysiągłem zemstę Piotrusiowi panu i na kości Flinta dokonam jej. Bo tym razem mam przynętę na moim haku. Kapitanie! Nasz wróg pojawił się na horyzoncie! Mam go, szybko! Ładuj armatę, Bill! Według rozkazu, kapitanie! Wkrótce będę miał w garści moją papuszkę i Piotrusia pana! Teraz ładuj działo i bacz, by oko cię nie zawiodło! Tak jest, kapitanie! Mam to wredne ptaszysko, kapitanie Dorszu! A ja mam małą wróżkę! Dokonajmy więc wymiany! Na co czekać? Najpierw puść krótkiego Toma! Zgoda? Mam pańskie słowo jako dżentelmena? Jako dżentelmena? To oczywiste, bez wątpienia! Krótki Tom, cóż za radość, że wróciłeś znów na pokład. Puść dzwoneczek, jak obiecałeś. Ja? Coś obiecywałem? Dałeś mi słowo! Słowo dżentelmena! Drogi chłopcze, wtedy byłem dżentelmenem, teraz jestem piratem. Uwolnij ją, jeśli potrafisz, Piotrusiu. Złamałeś umowę, ty przeniewierco. Pożałujesz tego.
Ruszaj się, Bill! Ognia! Tak jest. Według rozkazu... Nie! Stój! Petardy, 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 petardy! O-o! Leć, dzwoneczku! Żegnaj, kapitanie Dorszu! Możesz sobie zatrzymać moje zdarte podeszwy na pocieszenie! Opracowanie wersji polskiej Start International Polska. Reżyseria Ewa Złotowska. Dialogi polskie Maria Etienne. Dźwięki montaż Janusz Tokarzewski. Kierownik produkcji Bogumiła Adler. W wersji polskiej udział wzięli Piotruś Jacek Kopczyński, Hak Janusz Bukowski, Smi Marek Franckowiak, Malins Mirosław Zbrojewicz, Starki Mieczysław Morański, Mason Wojciech Paszkowski, Dzwoneczek Sara Milwin, Michaś Iga Ławrynowicz, Kaczor Bill Paweł Iwanicki.